Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, anepdang tajung salem amangba purtem ajak dangi, tangkan nung aliba ATM membertem ajak tenüng nung lemsateper. Tenüngsang ken, osang tajung ken aser tanela ken agi kati katen jembitepang aser ken süla tajung nenok mulungjang nungi adoka, Kibuba dang tenang ta lai o nung shia lir anungji, Tsüngrem o atalokdakja asenoki tanela nung asen den shi ken kar atentsü ajaki saksalema dang atentsü asoshi maneni ayongzüker. Healing Ministry nung atenertem aser ano temulungertem ajaki noktaker, tejakleni arua agi shilem agitsü asoshi nenok ajaoker. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger, onoki na tushitsü, ne tenüngsang ken atentsü kanga dang jangrar aser yamaji nai onok nem maongka tajung moatsüba asoshi, pela süta onoki noktaker ne tenüngsang ken atentsü. Onok bang nungi ken süla tajung adoka na tushia ne tenüngsang ken atendang, tatenertem aser tangartem ajak temoatsü angutsüsa, Kibubai moajang aser semdangang ta sarasademer oba, item ajunga madak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Menen koa bener Yisu ya ajar. Ano na temenen nung alitsü nung. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo majar. Nai hon yimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisu ya ajar. Shirnoki maruner maneni ajar. Temeim ola agi Yisui na ajar. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tenyar seraphim ola agi. Pa tenüng temeshi ta ayimtener. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Arung ati anu mulung meyipang. Yisu arutsüba mapang tongogo. Temeshitetba pur anir atutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Iba lima nung timtem tekangshi lir. Nisung mulungjang nung yimjung mali. angur. Khristan tenesakangba bushiang. Yisu yakta arur mapangji memetet. Changzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Tasüra jaksaktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tatem anogo nung nisung mulungjang nung. Temeim mokonga küma toktsü. Temeneni alima sünga litsü. Idangji tatembangji arutsü. Yisu yakta arur. Mapangji memetet. Changzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Tasüra jaksaktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tejashi sitemtsü. Teti pela litsü. Tsüküm külen nina chirudang. Alima toktsütsü. Kotak nungji alitsü. Sentsüwangshi nung teti alitsü. Yisu yakta arur mapangji memetet. Changzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Tasüra jaksaktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen masü dang tetsüogo. Süngjema meliteter. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembiteti ni pelar. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Kü daki langka aru. Mila ka agi aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Asen Yihova koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji ho nagi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang temeshi purtem ajak. Mepet nung kotaki anir atutsü. Mekümzükba pur ajak tuko nung tsünga ajemtsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji ho nagi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak yangji teti alitsü. Tatem makaba nüngsang ken atentsü. Iba sangwa li nungji timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji ho nagi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Kibuba yangluba lima ya. Kodang tatembang ka arudir. Nisung meyirjang meyirjang. Kibuba tsüngdang o bendangtsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü aruagi onok den mapa inyaka. Tenangzükba o ataloktsü. Ali chuba aser jamirtem. Yisu dak mamangertemi ya. Kü nela kümzükang ta shitsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang makaba Tsüngrem. Tanü aruagi onok den mapa inyaka. Kü kibur kodang na arudir. Alima nung alir tang tashi. Menen taliba nung lidagi. Kodang tatem li adoktsütsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang makaba Tsüngrem. Tanü aruagi onok den mapa inyaka. Tsüngremi yangluba lima ya. Koda temenung ratsüka lir. Yangi na lidaktsüba yong. Kibur mulungji alidima. Tsüngrem. Tatembang makaba Tsüngrem. Tanü arua agi onok den mapa inyaka. Tasen Jerusalem yimti nung. Rishi kangshi kecha malitsü. Hon yimtijibo tatem maka. Asen talidak lima. Asen alidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Tepelatsü anogo tulu. Tepelatsü anogo tulu. Kibubar nütsüng tebu ajak. Kibubar nütsüng tebu ajak. Kenebo asen ajuruteptsü. Kenebo asen ajuruteptsü. Yangjibo mepilatsü. Yangjibo mepilatsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Purtem dang pai anir atentsü. Sarasadem asen jenokdak. Sarasadem asen jenokdak. Alima nung timtem tushi lir. Alima nung timtem tushi lir. Yangji tejashi kecha mali. Pela alidak lima. Pela alidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Kodang kotak jangzü apudir. Kodang kotak jangzü apudir. Idangjibo mapang malitsü. Idangjibo mapang malitsü. Teshimtetba purtembo pa den. Teshimtetba purtembo pa den. Pa arua kümzüktsü. Pa arua kümzüktsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Teshimtet purtem dang pai anir atentsü. Aji tashi tendi, Tsüngremi ken tenertem ajak maneni moajang. Nüngdaker yamai metet pelar. Calendar nung aliba ama taruba hopta. Aji Hombar nungi tenzüker taruba hopta ji DABA Mission Week alitsü. Taruba amungnü aji 26 April DABA Mission Sunday anogo tenüng nung tenzükertemi kibong shia dangi envelope lema arutsü. Arogo mission atema pei tangatetba yari aji tenla abentsü ajungshir. Iba dak sendakba nung aji mission dak sendakba aji sentong kar Honibar tashi aser Deobar ji mission field nungi tenzükertem arua sentong agitsü lir, iba atema sarasadem nung yaritsü mepishir. Tanabuba nung Laisong Mission School aji Zeme Mission Field nung, Dima Hasao aji district nung, idakji science teacher ka asen arogoi sponsor sa yoktsü lir, anungji science teacher ka Laisong English School atema aji nüngdaker tejangrar lira mission director den tongteprateptsü metetdaktsür. Ni asenok den laika yamai azünger. Idangji Yisui pei nütsüngtem dang ashi, kari kü sülen arunera pai pei sasa azükang, aser pei kangki apur kü sülen anidakang. Kechiaser shibai pei taküm kümzükner, aji samatsü, saka shibai ni atema pei taküm samadir, aji angutsü. Kechiaser nisung kati alima ajak ajangzüker pei taküm samara pai kechi ajangzüktsü, mesüra nisung kati pei taküm melen kechi agütsütsü. Kechiaser nisung chir pei tebu sentsüwangshi nung pei tenyartem den arutsü, aser idangji pai nisung shia mapa yari sempet agütsütsü. Iba temeshi amungnü amangba pur kuina sa, pa külemtsü asoshi iba temeshi kilimoki aita lir, aser ano media ajanga iba tekülem nung tendaki, nenok ajak asen kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung pela shishia agizüker. Asenok külemi longjemer pa külemba nung temoatsü ngur aotsü sarasadema amentsü ni asenok ajak ayongzüker. Asenok tuluki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, Tenüngsang Ken 18, hymn number 18, asen choir master-i anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Iba tekülem nung Tsüngremer leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Deacon Imtisoa dang asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Tianglur Tsüngrem, na tasü madak takok ngur sür shiaruba noko tulu, na külemtsüsa, ne dak amangba purtem, alima ajunga nung ne tekülem dak lapoker, na külemtsü mapang tajung bener arutsü nung Yisu ne nem tenüngsang tulu agütsür. Alima tesem balala nung na külemtsü asoshi aikati jangrar saka timtem tekangshi nung na külemtsü mekülemtepa jaka tesem aika nung lir saka ne dak amangba purtem pei tangatetba nung, tekülem balala nung tanü shilem agidang, Tsüngrem nai onok ajak moajang, tanela nung temoatsü anguba mapang ka südakjangma. Yangi tanü tangka nung aliba amangba purtem kuinaka ne tekülem dak aita na külemdaki, Tsüngrem nai iba ministry ken nungi tenzüker, iba tekülem ajunga nai bendanga kiang, na külemtsü asoshi jangrar saka, temang shiazü nung timtem ajanga marutepba pur, hospital balala nung, pei kidang timtema aliba pur kuinaka lir, Tsüngrem nai parnok taküm nai semdangang. Ne taochi yoka, ne taneptsüba aina kecha, nai parnok timtema aliba nung kongshia, nai taneptsü agüjang ni ta, ne dang sarasademer, iba sarasadem ajanga, iba tekülem nung aruta metentetaka, ne dak amangba pur taneptsü, Kibuba anguba kuli, tejangja den ne dak amangba pur den lemsateptsüsa, nai mapa inyakangma. Kibuba Yisu, anogo trok ne tashi onok nai moatsüba maparem balala nung onok inyaka arur. Kibuba nai moatsüba mapangtem ajak nung onoki inyakdang, na mepelatsüsa aipelena lirbang nai tatokba agüjang, na tekülem dak arua onok tanela nung asen den shia temoatsü anguba mapang, Tsüngrem nai onok ajak semdanga temoatsü ngudakjangma. Tang nungi tenzüker, iba tekülem na külemba nung, ken atemba, lai azüngba, aser ne o yangi ozü sanüker ajanga, sayuba nung, tanela nung ano onok arangshia temoatsü anguba sentong ka nai südakjang, aser iba tekülem tang nungi tenzüker, matem tashi, ne teyari ne taochi agina mepishir, Oba nai kodang pelunger yamaji dang süang. Amen. Applause ta ser kendener tuluka, East Dimapur arogo nungi lir, tang parnoki asenoktem ken ka ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü mapang agütsür. Tamasa sendeba alir ajak dangi, asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser sentong yanglurtemi onok nem ken ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü asoshi, maongka tulu moatsü nung, sentong yangludang kanga dang pelaba metetdaktsür aser Tsüngrem tenüngsang anokdaker. Ken madendang ni odang tatsüka mapang akiner, odang, asenok ajaki metet, tanü asenok den sareprang tangarabang asenok tamanger aika dang Tsüngrem dak nungi pilaba yong, atsüngzüka aoba yong asenok taküm nung temenen agi sünger aser ani mesüngzüktepba tanela agi sünger lir na. Anungji iba ken ajanga ozü asemi ayongzüknübaji arungma tanü nungi tenzüker asenok ajak tamanger kaka ama Tsüngremi asenok iba alima nung kechi atema yok ibaji tali angatetshir, tamang nung akangshir lidi ni ta asüba iba ken ajanga ayongzükner. Tanü asen alima, ya mesüng jemteti angu, meimchir mulungjang nung, tetsübu agi sünger. Tsüngrem nungi pilaba, yong tesünepsang aogo, temenen agi tanela lular. Osang tajung mangashir jentili, amang nung nemzüba pur, tajung mangashir jenti lir, maonung nemtsüba pur. Osang chisang tonga odi, ochi onok nem kwa. Osang tajung mangashir jenti lir, maonung nemtsüba pur. Osang chisang tonga odi, ochi onok nem kwa. Ne tesünep nung nüburtem mela alitsüsa, ne tesünep nung nüburtem mela alitsüsa, na ya ochia. Na ya ochia. Na ya ochia. Ken süla tajung agi, aser tetezü tajung agi, amangba purtem ayongzük nung ken tener dang kanga pelar maneni nenok taküm aser sempet Tsüngremi moajangma. Tang iba mapang nung, tershilem aser temeranger tenla bendenba mapang alitsü, aser ibaji meshitettsü asoshi, Deacon Imoba dang asüngdanger. Asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, na temoatsür Tsüngrem, nai ozü ali meimchir nem, ne temoatsü jenti nai moaja onok nai, tanü tashi nai moaja lenani dagi, item temoatsü rongnungi, ne chirtemi, tanü temoatsü balala nungi, ne nem tershilem, temoatsü tenla, aser tenla balala pei temeranger tenla balala amer, ne tsüngrang mokrem alir. Parnok item rongsen ajak Kibuba nai meshitetjang. Aser yamaji shirnoki tenlar, maneni Kibuba nai, na temoatsür Tsüngremi, maneni ano, mola moshia parnok ajak nem moajangma. Tang iba rongsen ne nem bendanga agüja, ne nem meshiteta sarasademer, aji oda Kibuba Yisu, nai koda mulungerem idang sangma. Amen. Ken züngdangba 326. Hymn number 326. Tenüngsang ken azüngtsü, Mr. Temjen Tushi, Tenüngsang Ken tapu 6 tang mapang agütsür. Agüja aliba lai, Tenüngsang Ken 6, tokong 1 nungi tatem tashi yamai azünger. O Kibuba, ne ain adokba agi nai ni tartsüma, mesüra ne terasaba agi ni tazükma. Kü dang aochiang, O Kibuba, kechiaser ni lula lir. Ni anepjang, O Kibuba, kechiaser kü teret kangshir. Kü tanela tekangshi nung lir. Kobi ka, O Kibuba, kobi ka. Arung aser ni kümzükang, O Kibuba. Ne temeim taochi agi ni kümzükangma, kechiaser tasü yim nung na bilemtepa maka. Shibai Sheol nungi na asangtsü, ni anüngba agi anisüta lir, kong nunga mati ni kü yipten nüksü agi mopanger, aser nüksü agi kü yipten tenlar. Tejashi agi kü nük chilar, kü tsükchirtem aliba yong kü tenük ajener, nenok temenen menar ajak ni nungi anshiang, kechiaser Kibubai ni ajeba angashiogo. Kibubai ni mepishiba angashiogo. Kibubai kü sarasadem langzüogo. Kü tsükchirtem ajak maksü nung aksüta alitsü, ajungben makmak shishi ajanga parnok aritoktsü. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Ola tejangja agi amangba purtem Tsüngrem o tulu agi ayongzük nung kanga pelar maneni jabaso taküm Tsüngremi moajangma. Ano kija adenba ken ka angashitsü, Mrs. Akokla, la ya Rongpangmen arogo nungi lir aser former education director lir, la nem dang mapang agütsür. Konang nüngsang tetushi ajak Tsüngrem nem agütsür. Aser iba maongka tulu asoshi sentong yanglurtem danga kanga dang pelaba lemsateper. Tang atentsüba ken ya, kübui mejemba ken ka lir, aser temulung meyipli 2003 küm, rata meta pangka aliba mapang ka nung, tanela nung, Tsüngremi agütsüba ken ka lir, anungji asenok ajaki sarasadema agüdaktsüner. Onoki tushi, O Kibur Yisu, na ni yanglusang Kibuba. O tulusang, nai ni yamshia, nai mulungba nung, tang aser teti tatem makaba Tsüngrem. Kibuba, na kü kümzüksang, nai ni tetoktsü ni alangdang. O kü mitsa timtem tepela, tejashi ajak nung teti na tenzüktsü aji kü mapang. Ozü tai tokang, tulusang Tsüngrem, temenen talenba nungi anitetang, nai meshitejang, nai mulungba ama, tang aser teti nai sa külen aniang. Kibuba, na kü kümzüksang, adoktsü ni alangdang, O kümitsa timtem tepela, tejashi ajak nung teti na tenzüktsü aji kü mapa. Kü Kibur Yisu, ne nung asanger, kü menen alangzüktsüsa yokba agi ni kümzüka lir, teti asoshi taküm ali tashi ne kuli asütsü. Kibuba, na kü kümzüksang, nai ni tedoktsü ni alangdang, O kümitsa timtem tepela, tejashi ajak nung teti na tenzüktsü aji kü mapa. Nung teti na tenzüktsü aji kü mapa. Tsüngrem dang sentsüwang shisang. Ken tsüla tajung aser tetezü tajung agi amangba purtem ayongzük nung kanga pelar maneni, ne taküm aser ne wadang Tsüngremi moajangma. Tang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü asen sanüker Reverend Wati Kichu nem mapang agütsür. Temeim menden, Khrista azü agi alangzükba, Khrista chirtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Tanüba asenok külemi longjemer Tsüngrem külemdang, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü, maneni sarasadema mendi. Ni Tsüngrem o ka azünger, Luk tapu 24, tukong 13 nungi 53 tashi nungjagi Tsüngrem o lemsateptsü, saka ni tetenzük aser tatembang jidang azüngtsü. Osang tajung Luk tapu 24, tukong 13, taser 52 aser 3ji azünger. Iba anogo nungji parnok rongnung nisung ana Yirusalem nungi mile 7 shi oa yim ka tenüng agi Emai oa liasü. Iba anogo nungji parnok rongnung nisung ana, parnok rongnung nisung ana Yirusalem nungi mile 7 shi oa yim ka tenüng agi Emai oa liasü, yim kati oa liasü Yirusalem nungi. Tukong 52 aser 53. Aser parnoki pa külem, aser tepela tulu agi Yirusalemi meyipa aru. Aser Tsüngrem tenüngsanga parnok tenla kidang maneni liasü. Aser parnoki pa külem, aser tepela tulu agi Yirusalemi meyipa aru. Aser Tsüngrem tenüngsanga parnok tenla kidang maneni liasü. Yisu nütsüng ana Yirusalem nungi yim kati Ema ta ser yim kati oa liba, Yisui anir arur Yirusalem tongdaktsüba otsü ka asenoki idaki tatalokba ka angutsü. Yirusalem nungi oa liba iba Ema yimjia tonga Yisu anidaka aor, Yirusalemi anir arur yutsü, Yirusalem nung yutsüba indang ka idaki otsü nungji lir, yim ta asüba na, pei yim, ozü yim, ta asüba, iba onük nungjagi Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü. Telok ajak külemi nokdakdi. Sarasademer. Taküm Tsüngrem, na dang ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsü tiarir. Onoki na külemer, ne nüng tushir. Tekülem yimya balala ajanga onoki na külema, ne nüng asanger. Tang ne chirtem külemi longjemer, ne taküm o ajanga temoatsü angutsü yongya süta tatang. Tanela o, taküm o, Tsüngrem o ajanga onok den jembiang. Ni ne lar tila tiba tazüngla taküm, ne taküm o jembitsü Kibubai taoji agüjang. Yisu tsüngdang taoji meshir, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Mapang talangka süogo, asen arogo nung Sunday school child sendepdang teti pastor tem tenlaki ana nung alidangbo joko honi par kolbar nungi tzü melu melua mokonga yur kima nungsa yutsü. Tanurtem modang kidang nungi arubaji tzü ajemi arutsü. Tanü asüngbo tenlaki timba nung filter yutsü lir saka iba mapang kaji liasü. Ta asünung, tanurtemji class mapang nunga tarudangji aruli tzü jemli oli tesasü. Kena tetsür janoka, aja laja, süngjem süngjemer, pa teti atuner. Ta asüdang ni, laji dang, yimyaja tangar dang nungi tera ajema jemer. Tenena ya koimer ta süngdang dini. Aoimer a ta shi. Ta asüjo, aoimer ta asü. Takoi. Koimtsür na ya ta asü. Jamitsür. Ta asüdangji, idangji kasa sani ta süngdangba karu. Kü dang asüngdang nung, kensa nungra dang shadoktsü. Kü dang asüngdang nung, par yimerji shidak dang shadoktsüji. Iba jala nungjagi ni lesson ka angubaji. Ni aoyimer, ni jamitsür, tangshi pai par yimtsüngbaji jangja remtet. Ni ama ka taintem yagibo, pei yim, yimer ta asübaji teret nung janga lir. Ya tera taliasü ta ka tangatetba aru. Easter Sunday hopta na jiangua asenok sentong agiogo Easter Sunday sülendo atalokba o ka lir. Tanep azüngba tanep jembitsüba o ya. Easter mapang nung Yisu timatemba, Yisu asüba, Yisu shiaruba osang ajak to angashir külen, Yisu dak amanger ana ta odi ya Yisu nütsüng masü ko, Yisu dak amanger anaji par yimdaki oya liasü ta asenoki idaki angur. Asenok atema yim ta asübaji, tsürabur mapang nung asenok yim kaji yimli ka amai, kingdom ka ama, chuba yimli ka amai, alima linük ka amai liaru, asenok ajak yim meteta lir. Yimten yimsüsüba, lokti liba, tamangba, külem kecha, kechisarena ajak yim ta asüba yimtsüng ka nungji tena lir. Aser iba aser yimtsüng ka nungi cho tesendaktepjibo, tera ratang tesendaktep ali. Na, kar tembo yimjung liasü saka timba den yimjung mali par yimer dak alaka. Tanü iba amaji yimer, pei yim ta asübaji village mentality ta asüdi. Ozü yimer, ozü ta asüdangjibo, ni, onok ta asüba tera exclusive. Tangarbo maten onok dang ta asüba tangatetba ka asenok rongnung lir, asenok ajaki metet. Yimten yimsüsüba nung, political party ji tokjang, asen kin atemabo yimer, yimer ta asüba. Lokti balala nung, kechisarena ajak nung, pei yimer tama, jangra matema meinyaktsüla aser nung arogo nung, mungdang nung angsüng pei yimer ta tama bushitepba shisatsü ka lir. Jala atema par yimer menangdak ta tenzük dang shiba ma, Aotsür ni, ta ya. Ao yimer, Koyimtsür, Jamitsür. Shitak ado aji, tai masü o lai shitak dang shio. Saka asenok taintem atema aiben yimer ta asüdangji, tera tali Tsüngremi memulungba ka atena aor asü. Tim kasa lemsateptsüba tapet nüburtem ta asütsü melena taki tarutsü nunga pei yimer. Pei yimer atema, pei yimer atema ta asüba yimya ka lir ama bilemer. Idaki nisung ana do parnok otsü ajak meteter külen, otsü ajak metet aser item ajak tatalokba atu jembitepa yim kati oa liasü. Laishiba nung yim ta züloktsüba, ima yim ta tazü, asenok atema tanü tanela nisung ka angutsü atema yim ta asübaji, pei yim yimtsüla, pei nübur anepalutsüla, pei nübur tenzüktsüla, tim. Saka ajak pei yimer, pei yim atema dang ta aodangjibo idakji Tsüngremer sentong, Tsüngremer nükjidongji aiben mataloktettsü. Tanü yamaji oya alidang, tenet külemi asüngdangtepa, jembitepa, oya alidangji tukong 15 nungji Yisu parnok anasai aru. Saka teneti Yisua ta meshiteta ta asenok yutsü nungdo Laishiba nungji azülua lir tukong 16 nungji. Aser tukong 17 nungjibo aser pai parnok dang ashi, nenü jajadang jembitepa o to kechi, nenü ya kechi indang ka jembiteper. Yisu tatalokba, Yisu indang tatalokba to jembi yonga aor, Yisu parnok dang yaru, noktaker, saka Yisua ta memetet. Iba anogo nungjibo Yisu shia arur tanela nung, tanü asenok den mapang ajak nung, tia ajak nung asen kong lidir liang, Tanela Temeshi Yisui yokba asen den teti tena lir. Kechi o jembir, kechi shisadanger, kechi inyaker, koba tia ka nunga lir, asenok dang asüngdangba amai, Yisui nenü dang kechi indang jembir ta asüdang, tejak mekümer parnoki ajema ajema nokdak. Aser meyiper Yisu dang ashi tukong 18 nung, Yirusalem nunger, Yirusalem nung munger idakji item anogo nungji kechi atalok nai dang memetet no? Yirusalem nung amunger, Yirusalem siaoba benjong nung arur nisung aikati Yisu indang angashiba item ajak to nai dang memetet no ta asüba. Yamaji atashia jembiba inyakba ya nai dang memetet no ta asü. Yisui parnok anasai aru, Tsüngrem Tanela ya, Tanela Temeshi nung asenok den teti bushia aru. Saka parnoki meshitet, nenü jajadang kechi ta asü. Tukong 18 nung aser 17 nung nisung kati, Yirusalem nung munger item ajak nung nai memetet no ta sür külen, idaki Yisui tatalokba yamaji tukong 19 nung jagi 23 tashi nungji ni ajakji mazünger saka Yisui pa indang anü dang ya rateta ashiba asenoki angur. Yamaji otsüji shir külen Yisu indang ajak metetba. Nisung anü to agi Yisu indang rasa ashidangji ajak tejangja meteta lir. Putiyongertemi koma merenshi yamaji kangki nung yamaji aser nütsüng rongnung tetsürtemi oar mangua yamaji nütsüngtema kulia ta Yisu shia aruba ajak to meteta lir. Yisu otsü indang metetba kanga junger. Asenok ajaki jangja jangja meteta lir. Saka pei taküm nung, pei mulungjang nung, Yisu atenba, Yisui mapa inyakba jangjabaji kanga tongtibang. Otsü metetbaji kanga junger. Nisung ana yagi Yisu indang ajak koma koda asü, koma merenshi, kechi koda asü, Nazareth nunger yamaji, kangki tongnung tapset aser yamaji shia arur, onok rongnung tetsürtem kari oa semdang tazüngla asü, oa kia yamaji süogo ta item ajak jashi. Kanga junger, otsü metetba. Tang asenok atema, talisa asenok kin atema, nisung ajaki dang asüra, Tsüngrem tenzüker pastortem theology azüngerbo tokjang. Jangratem tsüka, lokti nung yimten yimsü süri jembidang tashi Laishiba quote ta sür. Aidak jo idak to shia aliba ma to, Laishiba nung shia aliba ma to. Külembo jangratem tsüka. Item ama to ta Laishiba nung shia aliba to ashidangji jangratem tsüka. Sasa item ajakji aiben Tsüngrem oji anar. Pei o temeten bushitsü atema, pei o amendaktsü atema jembiba lir. Metetba kisüngji masü. Yisu otsü indang metetba kisüngji masü saka taküm nung jangja jangja ya Yisua ta ajitetbaji kanga dang tongtibang. Yisui parnok indang, idangji pai parnoki shir külendo, tukong 25 nungi 27 tashi nungji, Yisui pa indang metetdaktsütsü yariba. Par asem to jaja yonga dang aor, aser idangji, Yisui idangjibo tukong 25 nungji, O tamashi purtem, aser ainkatem ya shiba ajak temulung nung milungi amangba amangtsü purtem, ta Yisui ashiba. O tamashi purtem. Joko par asem to metemer küma, yamaji mile 7 tashi jaja dang jaji kilometer 10 ta süji. Jaja aodangdi tesendaktep aser Yisui parnok dang, O tamashi purtem. Laishiba aika metet, otsü aika metet, sayutsüngi junga süteter, kuli tajung süteter saka, O tamashi purtem ta sendanga ja tokra. Yisu ya shiba o ya, Yisu nütsüng ana dang to. O tamashi purtem. Ainkartem ashiba ajak temulung nung milung yang amangba purtem. Khrista sentsüwangshi atema ta yamaji shir külen shiyonga lur külen Mosa aser ainkartem ajak nungi tenzüka pa indang zülubatemji pai parnok dang rateta sayu. Yisui parnok dang Mosa tamaitsüji ozüng ajanga jembi aruba aser ainkartemi tarutsü Messia atema senbaji aji nia ta asüba jungkai adoka sayuba asenoki idaki angur. Aser tukong 28 nungi 31 tashi nungji Yisu kidangi aniokba ajanga tanela tenük lapok. Asenoki otsü nung to meteta lir, par asem to wor joko yimto atong. Aser atongdang to, aser parnoki aoba yimji anasa atong, aser anobabo talangba aotsü amai liasü. Yimto tong arudang, Yisu yabo ano, Yisu tema saoyo, pa yabo ano talangba aotsü amai atong. Talangba aotsü nisung ana yagi, iba nisung yabo ano talangki aotsü amaya. Anungji, parnok den ajungshitepa onok den ata liang ta ashiba idaki asenoki angur. Aser pai parnok den anentsü atu. Aser tukong 30 nungji yamaji parnok to mener kodang pai parnok den chiyongtsü amen, pai amtsük bena aru aser moatsü aser aji sangsa aser parnok nem agütsü, idangji parnok tenük lapoka tok aser parnoki paji shiteta aküm. Tsüngremer tesüngmangtsü mapa ya. Hao asenoki merangtsübaji shitak. Asenoki merangtsübaji shitak, merangbaji shitak. Saka tanela tenük lapoktsüba yabo Tsüngrem dak dang ta shili. Aser ibaji kodang pai amtsük sangsa agütsü. Asenok hopta nü tsüngda ogo Kibuba benjong agidang amtsük pa mang raksaba tamaitsü, pa zü tokshiba tamaitsü nung shilem agiba ama. Kodang pai amtsük bena moatsü sangsa agütsü, idangjiang parnok tanela tenük lapok. Tanela temeshi mapa inyakbaji Tsüngrem dak tashi tuluba lir. Ni pastorba süngma ni tesüngmangtsü kanga tanela temeshi ni mapa inyakang, kü nem aji koa, ni aji koa ta süngma agütsütsü magütsütsüjibo Tsüngremer sentong aser Tsüngremer taoji aser ibaji Khrista taküm tenla agütsüba ajanga dang ibaji nguteter. Idaki nisung ana tuaki Yisuji, Yisu atema tayok saka idakji ainer ka ama dang aniok. Idaki April tapu 13 tukong 2 nung ainer dang temeim sayutsü tama. Kechiyong yamaji inyakdang kari memeteti kotak tenyartem anikettsü akok. Ainertem dang temeim sayutsü tama. Parnok nisung ana tuaki ainer dang temeim sayuba agi Yisu parnok kidang yarua, parnok tanela tenük lapok. Asenok atema tanela lesson ka, ainer dang temeim sayutsü tama. Ainer ta asübaji nüngdakba purtem, teyari nüngdakba purtem. Alishi nung asüdako, rongsen nung asüdako, tanela nung asüdako, tia balala nung yamaji timtema aliba purtem, ainer ta asüdangji, aji langka agi timtema aliba pur, tekübokba nung alirtem asüdako. Anungji item dang temeim mapa inyaktsü tamatok. Kechiyong yamaji inyakdang memeteti kotak tenyartem anikettsü akok. Tsüngrem o jagi jangja jangja dang April tapu 13 tukong 2 nungji shia lir. Aser Mati tapu 25:35 nung, ni ainer sa liasü aser nenoki ni aniok. Tsüngrem sanya tia jungkaya tokbaji laishiba nung, ta tiaki tilar sadang, aser idaki Mati tapu 25 nungjibo asenoki ni mangsa liasü, ni tepokdak liasü, ni shiranga liasü, ni ya liasü, ni tsüra liasü, ta süba ni ainer sa liasü. Tilatiba, item tilatiba rongdong, nai inyakbaji, kü dang inyaka ta sübaji. Yamaji April tapu 10, Yisu Khrista temang teti asoshi kendang tenlaba ajanga asenok meshitettsüogo ta asüba. Yisui kodang pa temang raksaba tamaitsü agütsü idangji tenük lapok. Tukong 32 nungi 35 tashi nungji, kodang nütsüng ana to tenük lapok, Jerusalemi mepaoba asenoki angur. Jerusalem temeshi yimti, Tsüngrem yimti, Tsüngrem aliba asenoki Jerusalem indang Laishiba nung tarataba aika lir saka, Tsüngrem ki ta asübaji tongtibangba, Tsüngrem atenba aliba, Tsüngrem aliba Jerusalemi mepa asenoki angur. Aser tena kati ka den jembiteba shi, lenmang nung pai asenok den jembiba Laishiba rateta sayudang, asenok temulungjang nung merong ma. Aser yamaji parnoki, iba mapang nung chisa aramasoa Jerusalemi mep. Kodang tanela tenük lapok, teneti otsü aika metetba dang nungi, kodang Yisua ta jitet, idangjisa Jerusalemi meyip. Kodang asenok atema tanela tenük, tanela temulungjang lapoktir ma ta tenla kidang ya otsü. Ma ta Tsüngrem mapa inyaktsü. Ma ta mapa tajung inyaktsü. Taküm melenshiba ya Jerusalemi meyip. Kibuba dangji shia arogo aser ter kaji parnok den alirtem külemi sentepa ngur ashi, nütsüng 11 to Jerusalem nung lirogo parnok dang to, Kibuba atangji shia arogo. Yisu dak amanger ana dang oa nütsüng 12 to masü. Saka teneti Yisu taküm lir ta churuba to agi kuli sütet Kibuba atangji shia arogo. Tasü iti ta pei dak nung ajangshiba. Otsü angashia liasü, saka pei taküm nung ajangshiba, Kibuba shitak, Kibuba atangji shia arogo. Ibaji nüngdaker asenok taküm. Shia aruba ma otsü aika meteta lir, tangar dak atalokba otsü aika lir, kanga junger metetbaji. Saka ano taküm nung kodaka Tsüngremer tatemba, ano taküm nung kodaka ajangshia lir, ibaji ang nüngdak. Atangji shia arogo ta, aser idangji lenmang nung kechisa atalok, aser kechi koda parnoki item ajakji shia nütsüngtem den yamaji lemsatepogo. Tukong 36 nungi 49 tashi nungji, kodang par yimdak nungtoki meyipa arur nütsüngtem ajak den to shitakba shia arogo ta asü, idaki Yisui kechi ashi, parnok dang jagi ano jungkai adok. Aser parnoki item o jembia alidang, kulisa alidang, Yisuji parnok rongnung nokdak aser parnok dang ashi, nenok den tesünep liang. Nenok den tesünep liang. Yisui ashiba oaji. Nütsüngtem aser nisung ana dang, aji nenok den tesünep liang ta, tesünep, Tsüngremi agütsüba tesünep tia tensa ajak nung agütsüba tesünep. Aser tukong 29 nung, 49 nung, aser ajang Kübui nangzükba ni nenok dangi yoker, saka temaba nungi nenok dangi ain maru tashi nenoki yimti nung mungang. Parnok nem tesünep agütsü. Alima nung, kibong nung, taküm nung tesünep nüngdaker. Iba alima nung jajadang, alishimang nung, kibong nung, kechisarena khuret balala arur. Alima nung alir asünung, temulungjang nung Tsüngremi agütsüba tanalar tesünep ka ngutetba tetaka jenjang mali. Aser iba tesünep ja Yisui agütsü. Khuret balala ajangdang, tia tensa balala ajangdang, ao adianu kinunger tiyariteper aika liakasa, Kibubai agütsüba, Yisui agütsüba tesünep tetakaji mali. Kodang Jerusalemi shilang, Yisu shia arogo ta kuli sütet nenok den tesünep liang, jangratemtsüji. Yimdaki oa liasü ta asübaji asenok pei mulungba nung, pei tangatetba nung oa liasü. Saka Yisui anidak aru. Ashiko tang yangseng asenok pei yimdaki aor amaji oa litsü akok, saka Yisui metoktsür tatem tonga. Par yima tongtsü tashi anidaka aru. Ano tena yamaji anidaka nang arua do. Tanü asenok den tena lir. Asen den jaja dang lir. Aser yamaji pai asenok nem tesünep agütsünepba iba tashiji asenok den teti tena lir. Tukong 50 nungi 53 nungji tamanger telongjem nung tenla kidang maneni ali. Aser parnok to longjemer külen, aser pai parnok Bethany tashi anirao, aser pai pei teka makanga parnok moatsü, pai parnok moatsüdang Pa parnok nungi pila aser kodaki ato. Kodaki aser parnoki pa külem aser tepela tulu agi Jerusalemi meyipa aru. Aser Tsüngrem tenüngsanga parnok tenla kidang maneni liasü, tenla kidang maneni liasü. Jerusalemi meyip. Tsüngremer sentong, Tsüngremer takinübaji ibaji. Tsüngrem chirtem, Tsüngremi alangzükba, Yisu Khrista zükia alangzükba nüburtem, Jerusalem nung külemi lidaktsüner, Jerusalem nung lidaktsüner, parnok tenla kidang maneni ali, Tsüngremer presence nung, Tsüngremer taoja kümko nung, tesünep nung lidaktsüner. Aser ibaji Jerusalem nung ali tashi. Aser iba ya kechi atema koba mapang tashi, ain maru tashi ta lir parnoki. Nangzükba ain maru tashi idaki Jerusalem nung liang. Tenyar mapa 1:4 nung parnok den külemi lemsatepa longjema alidang pai parnok nem ozüng agüja ashi, Jerusalem nungi tu, saka Tebui nangzükba koba nenoki kü dang angashi iba asoshi ata liang. Jerusalem nung ata liang. Kibuba den liang, Tsüngrem den liang, Tsüngrem den sendaktepa liang. Kibubar kidang liang. Mapang ka arutsü, ain agütsütsü, ain angutsü, aji sür prokshia aoba asenoki meteta lir. Idaki tanü yimi oya liasü ta asüba nungji asenok tanalar tangatetba asenok lesson ka angazüktsübaji. Hao külen pei yimer pei lima ta asübaji meimtsü tim saka yimdak nungjagi Tsüngremi aniaruba amaji, Yisui aniaruba amaji, asenoka temelenshitsü kar alias lira. Ni ozü yimra ta sür, tangar tangutsü ka yimer nem agütsü lira. Tangar inyaktsüla sür nung, tangar agitsüla tatemsü sür nung, ni ozü yimerang shimteta lira. Shidak masü, ti masü ta saka sa yimra ta asüba ni yimer support sa lira, poküma lira. Shiba südir sang asenok aji bilemdi. Government nung tenzüker tulur kuina ka lir, ochi shia dang yaka litsü, pei yimer extra moi lir südi. Tenzükba nung aser ashiba amaji kanga dang tia makaka ta asübaji. Mungdang nungi tenzüker arogotem nung pei yimer ta asübajibo. Tenzükbo, tenzüker sa sür nung pei yimdak ya aoba den kasa, Yisui meyipa arudaktsüner. Jerusalemi aru. Tamanger telongjem nung ajak ka sür litsü. Idaki ajak külemi longjema liangdo. Kü longjema lidaktsüner. Par, par, par ta masü, jala kati ni Aor yimer, ni jamitsür ta asübaji command ka dang talidaktsüner. Jerusalemi arur, pelatepa tesünep nung ali. Asenok iba tangatetbaji. Ozü yimer, par yimer ni ta mesüli. Saka Tsüngrem chirtem longjemtsü. Tsüngrem chirtem ajak temoatsü angutsü. Tsüngrem chirtem longjema nung atentsü shilem agirong nung kaka asütsü Tsüngremi aginer. Iba tangatetba nung asenok ajaki Tsüngrem chirtem ama Jerusalem nung lidi, Tsüngrem kidang lidi, Tsüngrem chirtem longjema nung lidi ta Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Tsüngrem o tulu asoshi asen sanakerang kanga pelar maneni pa taküm aser pa wadang Tsüngremi moajangma. Sentongtem ajak renema bener nung asenok tuluki ken ka tendi, Tenüngsang Ken 397, hymn number 397, asen choir master ya anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Iba tekülem shibanga asenok telok külemi longjemer sarasademdi, ni asenok den onük kar lemsatepner, tanü iba sentong nung Tsüngrem leniba aser Tsüngrem temoatsü atenba asoshi Tsüngrem dang tenüngsang agütsüdi, asen sa nükeri koba Tsüngrem o tulu asenok dang anganogo ibaji asenoki tangashir ka dang masü saka mapa nung ibaji inyaka amshitsü asenoki Tsüngrem dang teyari meshidi aser taruba Jiruba nü asenok iba mai pa tekülemdak kidangi aiter pa külemtettsüsa asenok ajak nem anema aliba taküm den arishi moajang ta sarasademdi aser tatembangsa asen sa nüker dang iba sarasadem ya tembangtsü asoshi asüngdanger. Külemi longjemer sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na tenüng asanger, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsür, na itati aochi asem meimer. Kibuba na tsüngdang sarasademer tenzükba ama, takokba nung temoatsü nung lanani, shilem agirtem ajunga nai moatsüogo, maneni nai chirtem pei kidangi senshitsü, Kibuba mesenshiba tanela temeshi idaki onok ajak tenteti, awa manga liang. Kibuba Tsüngrem ya chirtem pei, na tenlaki manungra, Kibuba na tekülem kidang yarutettsüsa, Kibuba Tsüngremi moajang ni. Temeshi Tsüngrem, na tsüngdang sarasademer tenzükba, shilem agirtem ajak nai ajungketa moatsüogo. Shilem balala kiba ajanga ne chirtem tekülem nung temoatsü tulu nguogo. Ne tekülem kidoktsür onok pila aotsü. Tanaben ne tekülem kidang imi parutsü, menung rarutsü, Kibubai ne chir sha nem taküm arishi nung moajang. Ne temeshi tenla kidang nungi pila liakasa, ne taochi teti tatemba liangdi süden nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Kümtetba Kibur Khrista, aser te